Liam Evans dwi, fi di gofrestru Amgueddfa, fel arfer yn gweithio yn yr efeil yna, a hwn di para Callipers. Mae'n offeryn mor syml, hawdd i creu, hawdd i defnyddio. Mae'n cael ei defnyddio i mesur rhwng 2 pwynt, a da chi'n gorfod cofio'r mesuriad, mae'n cofio fo idda chi. Mae'n digon hawdd defnyddio efo unrhyw technical drawing, sef fel arfer yn cael ei wneud yn 1-to-1 ratio, sef fel da chi'n agor o'i fyny, wneud o'n erbyn y drawing, a wedyn checio fo'n erbyn unrhyw darn o metal da chi'n gweithio gyda. Yn yr efeil, especially, mae hynna fel bod chi'n gallu dal o'n erbyn darn o metal poeth, a da chi'n gallu dal darn o metal poeth yn erbyn papur oherwydd bys nhw'n cosgi fo. So mae'n offeryn defnyddiol iawn. Technically, da chi'n defnyddio unrhyw un peth dyddi yma, ond y gwahaniaeth ydy dyddi yma, wrth gwrs, mae mor hawdd gael gafal ar ffona mesur, prena mesur. Fel arfer dyddi yma, mae pobl, gofaint fel arfer yn defnyddio pren mesur dyn allan o bras, oherwydd mae'n bras, di o ddim yn toddi, di o ddim yn crosgi, a di o ddim yn expandio mor gymaint a mae stil yn neud. So, mae hi'n dal yn defnyddiol iawn. Mae mor hawdd creu nhw, mae nhw'n mor gymaint gwahanol siapia, mor gymaint gwahanol sizes, mae nhw yn essential i gallu creu pethau precise, gallu gael nhw yn perffaith i mynd i fewn i beth bynnag peiriant sy'n cael ei creu.